Assalamu alaikum, aijja March 14 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Goto hailla raitor thaimot militerir fighter jet aiyóre Mongdur uttor asé dé hawar bidot tana cókore bum hamla goijjé. Ei hamla híbar mazé 30 zon hasahasi lorair koidi ókkol moijjé dé yián Mogor midiya ókkolor mazé zahir goijjé. Rohingya ókkolor boyan mutabek Hawar Bilor tana cók hodé gáñthi híyanor mazé beca beci Rohingya ókkol Mog bagi ókkole dóri raikké dé híyan zana giyé. Hamla ibár mazé honó Rohingya zani hóti óiye né, yiánor uore manúic ókkol sinta fikiror mazé asé. Militerir saidottú ze honó thaimot fighter jet loi aiyóre bum hamla goillé ei Mogor torfóttu lorair asami ókkol moijjé buli hoiyóre hítara zahir goré. Endilla ekbar no, bare bare tará zahir gorédde. Ei Mog bagi ókkole Rohingyar bekosur juwan ókkolore ARSA, ARSU, ARA loi baza asé buli hoiyóre bon gorí raikké dé asé. Ziínore tará gola haçiyó beca beci mot goijjé dé asé. Fore hale hítarattú dóijje dé manúic ín buzái diya foribó dé híyan buzíyore agebare manúic ín militerir hawai hamlar mazé mori giyé buli hoiyóre ítara hóbor ókkol zahir gorédde buli buzí ókkol hoór. E Mog bagi ókkole ze honó torika loiyóre Rohingya juwan ókkolore fúrai félar, Rohingyar zominore hári félon, Rohingyare Arkanor zominottú niyalai di félon, e dóronor torika loiyóre tará inkilab ibáre tuillé dé, kintu tarár inkilab mutabek kamiyab 100% gorí félai faijjé. Kintu Rohingyar tonzim ókkol, Rohingyar politik gurup ókkol aijjó zar zar borait tete, zar zar bahaduri tete bolai táikke. Ehón foijjonto sailé Rohingyar zobin kule Mog bagi ókkolor hátor mazé giyégoi. Decór bútore háte gúna hoggúa manúic asé dé íno akerkar duk sói no fari, taráiyo decóre sári di félaibo dé héndilla hálot asé. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé elakat tákiya maincóre insani hók mari no goríballa buli UNor insani hókor babote nomainda Volker Turke hoiyé. Februarir 28 tarikor din Jenevar mazé insani hókor babote miting uggúa goijjé dé híbat e hotágan hoiyé dé. Arkan raijjor mazé zure sure lorai soledde yiánor baboteyó sinta zahir goijjé. Híyar baade Mog bagiye kontrol gorí raikké dé zagat tákiya manúic ókkolore ek cámil goríyore hefazot di zaibállaiyó híbaye dabi zanaiyé. Arkanor mazé óiye dé lorair duara 1 lak hasahasi Rohingya noiya gorí Bangladecór mazé rifuzi boinné. Ei rifuzi ókkol aiccé dé hítarar boyan mutabek, e Mog bagi ókkole lorair ottót Rohingyar gór ókkol furai diya, Rohingyar juwan ókkolore kotol gora, Rohingyar górbari ókkol lutmar gora, maiyafuaindóre bolotkari gora, e dóronor boro boro zulum ókkol goijjé dé híyan niyoli aiccé. Kintu Mog bagi ókkole tará goijjé dé kosúri híinore inkar gorát asé. E Mog bagiye 2024 Jun macór 8 tarikor din Mongdu cóorore kiliyar bafe kobza gorí félaiye dé híyan elan goijjé. E Mongdur lorai soillé dé Ogost macór 5 tarikor din Mongdur townor fosim said asé dé Foizi Farar doriyar hasát Bangladecót aibálla thal thal zomi táikke dé Rohingya ókkolor uore drone hamla gorí 200 hasahasi Rohingyare ódor mazé mari félaiye. Héndilla Busidong cóorore kobza goríbar cómot mazeyó házar házar Rohingyare kotol gorí félaiye. Townot accíl dé kule górbari furai di félaiye. Héndilla gang elakar mazeyó ekí hálot banaiyé. RRB Soiyod Funor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.